Selamat malam enggau salam tabi basa begulai enggau aku Priscilla John ba Berita Iban TVS pukul tujuh malam. Kitai lanjur ngagai isi berita. Pemaik ungkup rayat Sarawak, diskaun bil karan penyampau lima nyentuk ke 25% deka diberi ngagai penguna domestik, komersial enggau mega industri. Tu deka meri pemaik ngagai 642,000 iku ruang bilik. Pengguna domestik, komersial dan industri akan diberi diskaun 5% hingga 25% ke atas bil elektrik bulanan mulai Januari hingga Jun 2021. Diskaun ini akan memberi manfaat kepada 642,000 isi rumah di seluruh Sarawak. Pekara tu berindik ari pengelekai COVID-19 ti benung nyadi di serata menua lalu Sarawak mega enda tinggal ari penusah tu. Baka sempama udah labuh, ditinggang lesung, Sarawak ukai semina napi pandemik COVID-19 tang mega napi penusah empuh bah ti nyadi enda lama ke udah. Nya alai perintah negeri Sarawak mutuska deka mantu rayat nengah beberapa chara ngambika rayat ulih neruska pengidup sida besehari-sehari. Penyampau semua kus diskaun bil karan tu iya nya beungkus 166.2 juta ringgit ti dibayar perintah GPS Sarawak. Pekara tu dibadahka Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg lebuh madahka sentang bantu khas Sarawak Ku Sayang BKSS 5.0 maya Hari Empat. Nangkan ke nya, penguna ti mega deka diberi diskaun 10 nyentuk ke 25% ungkup bil ai ninting bulan berengkah bulan Januari nyentuk ke Jun 2021. Diskaun tu mega deka meri pemaik ngagai lebih ari 568,000 ruang bilik di serata Sarawak. Pengguna domestik, komersial dan industri akan diberi diskaun 10% hingga 25% ke atas bil air bulanan mulai Januari hingga Jun 2021. Diskaun ini akan memberi manfaat kepada lebih daripada 568,000 isi rumah di seluruh Sarawak. Diskaun tu makai kos penyampau 31.5 juta ringgit ti dibayar Perintah Gempung Parti Sarawak GPS Sarawak. Nangkan kenya diskaun 50% suwa skim rumah HDC mega deka dipejalai ke bepun hari Januari nyentuk Jun 2021. Kepala Menteri Datuk Tinggi Abang Johari Tun Openg madah ke caranya deka meri penguntung ngagai lebih ari 3,200 iku orang ke nyua skim rumah HDC di serata Sarawak. Ungkus semua diskaun ke dikemendar ke perintah dianggar ke lebih 3 juta ringgit. Kelimpah hari nya, Abang Johari madah ke diskaun 30% ungkup bayar cukai tanah tahun 2021 dipejalai ke. Bagi tahun 2021 akan memberi manfaat kepada lebih 52,400 tempat kediaman, pusat komersial dan industri, peladangan skala besar dan lain-lain kemudahan awam. Berindik ngau nya tambah ya, singkangnya dekat ngurang ke tatiang belanja rakyat engau nguna ungkus 11.8 juta ringgit ke dipelanja perintah GPS Sarawak. Kelimpah harinya, Perintah GPS Sarawak dekat nangguh kebayar skim pinjau industri miat ngau sedang SPIKS sepengelama 6 bulan berengkah hari Januari nyentuk Jun 2021. Disebabkan oleh keadaan perniagaan yang tidak menentu yang dihadapi oleh industri kecil dan sederhana, Kerajaan Negeri Sarawak juga memutuskan untuk membantu golongan ini dari sudut bantuan kewangan dan pinjaman yang kita harap dapat membantu mereka meneruskan perniagaan masing-masing. Kita bertemu baru. Insap tindak ngembuan cukai ke berga nyoka 50,000 ringgit dirampas dalam Ops Landai COVID-19 Maya hari 3. Ku Komander Raban Polis Marin PPM Pelilih Menua 5 ACP Samsul Kasim, asil pansik ngagai sebuah premis ti enda belumur di Court Road Pasar Bintangor ngayan ke premis nya nyadi stor nyimpan mayuh bengkah chap insap. Lalu asil pansik premis kedua ke mega kedai runcit ti dipercaya diempu pengempu stor sebedau tu mega tetemu ke mayuh bengkah jenis enggau chap insap ti dipadah ke enda becukai ba baruh Akta Kastam 1967. Berindik enggau nya, tim ti bejalaika ops tu ngerampas insap ti berega RM47,184. Suspek ti berumur 61 taun nya mega ditan bagi pengawa tasat silik. Opis Menteri Pekara Dagang Dalam Nengeri enggau Pekara Bebeli ke Barang KPDNHEP diberi tanggung pengawa nerit ke atur nyeliah enggau nagang penyakit berampit Akta 342 ke diterit ke kenyau hari 13 Mei 2020. Ketuai Pemesai Penerit Atur KPDNHEP Sarawak, Morgan Arumugam madahka. Tanggung pengawaknya udah diberi Ketuai Direktor Pengerai Malaysia maya 4 Disember 2020 secara bertulis. Berduduk enggau nya 2798 premis dagang udah diperesa ti ngawal mengeri enggau menua pesisir naka hari 3. Terang ya antara penyalah ke dipatau ya, ianya pengatur pelanggan bakal jalai tamak enggau pansut pelanggan, ngurang ke penamak pelanggan ngau nguna aplikasyen My Sejahtera. Kelimpah harinya, meresa pengerai bakal ngambil tikas pengangat tubuh, nguna kerban sanitation jari, nguna sengkabung mua enggau matau seraka fizikal. Berebang gaunya, ia megak ngelalau pedagang enggau pengguna terus ngasi ke SOP ke udah ditetapka. Dikena nyeliah ke COVID-19, hari majak berampit. Pengasi SOP oleh mantu ngelancar ke pengawak muka aktiviti ekonomi bak baruh sektor ngagih dagang ke ulih merik penguntung ngagai pedagang serta pengguna. Orang ke kalak datai ngulu pengawak ngubur di Kampung Kekan Seberang Dalat, maya 5 Januari ke udah dipinta berjalai ke persa COVID-19 di Hospital Dalat Ngau Naka Pengelengkas. Upis Menteri Mukah, Upis Pengerai Mukah nengah Siti Penerang Maya hari 3 madah ke sapa ari sida bisik simptom baka tabin, batuk atau kesendat seput sepengudah pulai ari pengawaknya dipinta lengkas berpersa ke Hospital Dalat. Berbangunnya UPS Pelilih Dalat Madaka Palan Persa COVID-19 dekat dibuka di Stadium Perpaduan Dalat. Session berpersa dekat berengkah hari 21 nyentuh 22 Januari. Hari pukul 2 lemai nyentuh 5 lemai engau 23 nyentuh 24 Januari. Hari pukul 8 pagi nyentuh 5 lemai. Anti semak bisik sebarang atanya mensia mayu oleh bertelefon ngagai bilik gerakan penggerai Pelilih Mukah bak lumur 019 603 2471 tauka 082 873302. Nyentuk lemai hari 3 Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Madah ke Sarawak sekali lagi ngerikod ke kes tip pemadut tinggi ianya 203 kes positif COVID-19. Kelimpah harinya Adalat udah bertukar berstatus hari zon kuning ke zon jingga laban ngerikod ketiga kes positif hari kluster Pasai engau penyampau 22 kes berampit setempat. JPBNN megak madah ke semua pengerami engau aktiviti bergelumu hendak dikemendar ke bagi timpuh tu dikena nagang pengelekai igi penyakit COVID-19. Berindik ari Pelilih Kanowit udah ditukuk ke zon mirah kemari, Komiti Pengatur Penusah Negeri JPBN, Upis Pengerai Pelilih Kanowit ngau Hospital Kanowit dipinta bebenar gawak nyidik sidak ti dipelabak kenyadi konteks semak pesakit COVID-19 di Kanowit. Sapit Menteri Pengerai 2 Dato' Aaron Ago Dagang madah kenakak ke dia tu proses nyidik kontak endang dikemerat ke sepengudah kes COVID-19 ditemu bak 10 rumah panjai di Kanowit. Aaron ke megak Kaban Parlimen Kanowit madah ke kelimpah rumah panjai kes positif COVID-19 megak disidik di sebuah sekolah secondary. Tajak pihak ia ndak madah ke penerang ti siliak sentang perkaranya. Maya hari 3 Kanowit udah ngerikod ke penyampau 43 kes COVID-19 ngau penyampau semua 77 kes ti ngawal kes berampit kluster Pasai. Berindik ngau rekod 77 kesnya, Pelilih Kanowit bertukar statusnya di zon merah dalam tempoh kurang 14 hari. Ia megak madah ke kes COVID-19 di Kanowit, sitik perkara ke ngenyinuk kati, tu ketegal virusnya dipedak ngelekai enggau jampat ke serta pelilih ketegal siku tau kedua iku ngagai pasal lebuh ngulu. Pengawa ngubur ari 29 Januari nyentuk 31 Disember ke udah di Rumah Langi Ambau, Pasai Siong di Sibu. Berindik enggau nya, iya nambah, raban penerit atur mega udah bejalaika atur nagang pemindah, tekat pemindah ba sekeda rumah panjai ke alai kes COVID-19 bisi ditemu. Berita nya tadi dikena ngujungka berita Iban TVS baka kelemai tu. Anang enda ingat jaga meh pengelikun enggau pengerai kita lalu titih meh SOP ke udah ditetapka perintah. Aku Priscilla John madah kediri mupuk dulu. Terima kasih.